Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam teman-teman semuanya. Kami mahasiswa dari Universitas Teknologi Digital dan di sini kami akan melakukan riset untuk pengerjaan tugas evaluasi akhir semester dari mata kuliah manajemen SDM yang diampu oleh dosen Ibu Leli dari Universitas Teknologi Digital. Dan sebelumnya izinkan kami untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Saya Pari Adiansyah dari kelas B Manajemen. Dan saya Riki Hardiana, NPM 112-11370. Dan saya Rian Akbar Maulana dari kelas B Manajemen. Ya, saat ini kami sedang berada di kediaman Bapak Yayan selaku pemilik dari produksi alat-alat pertanian. Selamat malam Pak Yayan. Bagaimana kabarnya, sehat? Alhamdulillah. Ya Pak, mohon maaf nih malam-malam gini sudah mengganggu waktunya. Di Tidak sini apa-apa. Ada beberapa pertanyaan yang ingin kami sampaikan kepada Bapak mengenai perusahaan ETR ini guna melengkapi tugas dari evaluasi semester akhir kami pada mata kuliah manajemen sumber daya manusia. Nah, berbicara mengenai ETR ini, perusahaan ETR ini merupakan perusahaan yang bergerak di bidang apa sih Pak? Perusahaan ini bergerak bidang alat pertanian. Petani ini menyangkut beberapa jenis seperti pacul, cangkul, golok, pisau sadap, terus egrek, rimbas, alat-alat yang lain juga gitu. Cukup banyak ya. Kalau boleh tahu sejak kapan Pak mulai berdirinya perusahaan ini Pak? Yang saya tahu perusahaan ini berdiri sekitar tahun 70-an. Perusahaan ini perusahaan turun-temurun dari orang tua, karena mungkin dulunya di wilayah mungkin kampung kami karena mayoritas sebagai pengrajin pandai besi, alat-alat pertanian, otomatis sampai sekarang jadi malahan dari pihak pemerintahan dibentuk dari desa Mekar Maju ada kampung pandai besi. Kalau boleh tahu Pak, ada berapa pekerja yang sedang Bapak pekerjakan untuk sekarang Pak? Yang sekarang ada 9, kadangkala sampai 12 yang efektif, yang bekerja 9. 1 tukang las, 3 tukang slab gurinda, finishing gurinda, 2 pandai yang produksi tempanya. Iya. Kalau untuk segi penjualannya itu menggunakan marketing atau bagian gimana gitu Pak, atau ada bagian-bagian tertentu gitu Pak? Untuk pemasaran, marketingnya karena ini udah ada dari sejak orang tua memasukkan barangnya ke wilayah yang sudah mungkin ini sudah kita mah sudah ada, jadi tinggal masukin aja, masarkan aja ke wilayah-wilayah yang sudah ditentukan, meneruskan orang tua. Seperti wilayah Serang, Rangkas Bitung, di wilayah Banten, Provinsi Banten khususnya. Ada juga di wilayah yang minta orderan tidak terlalu banyak, tapi karena rutin setiap 1 bulan bisa 2 kali, bisa 3 kali ke daerah Cianjur Selatan, seperti Cimaskara sama ke daerah Silesti Cianjur. ya, daerah Cianjur Selatan, Cimaskara itu. Untuk perusahaan ini Pak, bagaimana cara menentukan atau Bapak membutuhkan karyawan guna membantu jalannya usaha ini? Seperti apa itu Pak caranya gitu Pak? Misalkan di bagian tertentu harus bisa gimana gitu orang-orangnya Pak? Untuk perekrutan, karena ya itu juga harus ada pelatihan dulu, jadi ada proses. Karena ini mah udah karyawan yang lama, jadi bekas
karyawan orang tua diteruskan. Memang ada beberapa yang baru, tapi itu juga bertahap, dilatih dulu. Misalkan dari bawah, kalau misalnya belajar nyelep gurinda aja, gurinda. Nanti kalau misalnya untuk ke pandai teknik penempaan tempat, itu memang harus lihat kondisi, karena kalau orang luar nggak mungkin langsung bisa, karena ngambil seleksi untuk karyawan harus orang yang wilayah daerah lingkungan tukang tempat pandai besi. Yang udah Susah punya kalau orang pengalaman luar. ya Pak ya. Ya minimal dia pernah kerja di pandai besi, jadi rekrutnya nggak susah gitu. Jadi bisa langsung Tinggal kerja melanjutkan gitu, tinggal Pak, ya. melanjutkan. Untuk posisi saat ini Pak, di perusahaan yang Bapak jalankan, apakah ada kekurangan yang belum terpenuhi, misalkan di bagian apa untuk apa gitu, atau udah berjalan semuanya gitu Pak? Mungkin karena sekarang mah cara pemasarannya karena teknologi ya, mungkin ya harusnya sih kita harus buka apa itu Marketplace itu Pak ya? online shop, buka website untuk pemasaran melalui sosial media. Karena mungkin teknologinya masih gaptek, jadi kita belum bisa. Tapi karena ini saya bisa bertahan untuk memasarkan barang karena udah ada, udah jelas. Tapi minimal kita menjaga kualitas barang. Ya kalau sudah tahu kualitas barang mah otomatis yang perlu teh udah jelas. Jadi merek kami yang dibutuhkan, karena memang beda harga dengan produksi yang lain. Tapi harga yang mahal dia bisa menyaingi, soalnya kualitas kita yang dijaga gitu, kualitas barangnya. Kepercayaan kepada konsumen. Untuk perusahaan yang sedang Bapak jalankan sekarang Pak, apakah ada tahap pengembangan karyawan gitu Pak untuk kedepannya, agar karyawan itu bisa jadi gimana gitu? Kalau untuk pengembangan sih cita-cita mah ada, tapi menyesuaikan dengan permintaan. Kalau misalkan ada orderan yang lebih besar, mungkin kita ngambil perekrutan karyawan baru. Ya. Tapi itu disesuaikan karena kondisi. Kadang-kadang kan untuk saat ini kondisi ekonomi agak kurang mendukung, jadi dia lihat situasi kondisinya gitu. Nah, dalam perekrutan karyawan itu Pak, apakah ada kriteria sendiri yang ditetapkan oleh perusahaan Bapak, misal pengalaman atau standar pendidikannya? Kalau pendidikan untuk pandai besi, pengrajin enggak terlalu yang penting dia bisa bekerja, ada niat untuk bekerja, terus dia mampu bisa menjalankan atau instruksi dari kami ya sebagai pemilik. Misalkan kamu kerja di sini di bagian ini kamu bisa, terus dianya telaten misalkan terus bisa bekerja, kenapa tidak, terus dipertahankan. Kalau dianya mungkin setengah-setengah, otomatis karena ini harus ada proses sampai dia harus bisa deh, karena ya, nanti hasil yang dijaga kualitasnya gitu. Terus gini Pak, kalau misalkan di perusahaan Bapak itu tuh ada berapa sih yang sekarang berjalan karyawan Bapak seluruhnya gitu semua? Yang berjalan di 9 orang. Oh 9 orang ya. Tadi sudah diberitahu kan, 1 tukang las, 2 3 tukang slab gurinda, yang 4 pandai, ada 2 orang, ada yang 3 orang, tergantung dia buat apa. Misalkan kalau yang buat berat-berat pasti 3 orang, kalau yang kayak yang ringan-ringan kayak buat golok itu mungkin 2 orang bisa, yang pegang ngebentuk, yang 1 pukul. Kalau untuk yang berat-berat seperti buat kayak garopuh gitu harus 3 orang, ya, karena memerlukan tenaga yang lebih. Kalau misalkan di perusahaan Bapak ya yang sekarang jalan gitu, apakah ada kendala nggak buat ya karyawan Bapak? Apakah ada hambatan atau misalkan ada karyawan yang nggak masuk atau gimana gitu? Memang itu jadi ada
memang ada kendala. Iya. Salah satunya kalau misalkan seandainya karyawan sakit, Iya. otomatis kalau yang di bagian, khususnya di bagian yang pandai, otomatis mengganggu yang lain, karena kan kalau yang tempa itu kalau tukangnya nggak ada, tukang yang ngatur pegang besi pembentukan, otomatis yang mukulnya nggak bisa jalan. Oh, iya. Jadi harus ada yang ahlinya. Kalau ahlinya yang pegang untuk ngebentuk sakit, otomatis yang dua jadi 3 orang yang nggak masuk gitu. Itu kendala. Jadi otomatis hasil barang kita yang dibutuhkan tidak tercapai gitu. Produksi tidak maksimal. Ya, produksi tidak maksimal. Soalnya ini berkaitan dari awal. Misalkan pertama bahan baku dibentuk, terus dilas, balikin lagi ke slab, diseleb, dibentuk, ditempa kan harus ada jadi ada alurnya. Kalau salah satu yang unit nggak ada, otomatis yang lain nggak bisa jalan. Oh, jadi yang lain ya. Akhirnya di stopnya nggak bisa bekerja, sehingga tidak produksi kan otomatis kalau secara ekonomis tidak akan menghasilkan, jadi rugi gitu. Mungkin untuk kedepannya perusahaan Bapak apa akan menambah rencana buat menutupi semisal ada karyawan Bapak yang sakit barusan, kan supaya produksi tetap jalan minimal ada cadangan yang sebagai yang mensupport kinerja dari produksi tersebut supaya tidak mandek gitu Pak. Memang itu sulitnya di situ pengaturannya. Kalau misalnya itu tukang yang buat tempa itu dua-duanya yang ahlinya nggak ada, otomatis nggak bisa bekerja, jadi harus berhenti bekerja. Kalau misalkan salah satu ada yang ahlinya nama, otomatis masih bisa jalan, cuman yang dua pasti tidak bekerja gitu, diberhentikan. Atau kalau alternatif supaya dianya kan butuh juga pekerjaan, mungkin dialihkan ke bagian yang lain. Bisa kan dikasih pekerjaan yang lain, ngebentuk dulu bahan baku untuk dijadikan untuk ditempa yang ke bagian lain gitu. Terus kalau misalkan itu ya Pak, yang masalah produksi nih sekarang ya Pak. Kalau misalkan masalah produksi Bapak, apakah Bapak itu ada supplier ke Bapak buat bahan-bahan pandai besi itu, atau Bapak gimana, nyari sendiri atau ada yang ngirim atau gimana Pak? Kalau untuk bahan baku ada yang dikirim karena sudah berlangganan bahan bakunya. Oh, jadi enak ya Pak. Kalau misalkan itu juga ada juga yang misalkan yang biasa ngirim, kebetulan mungkin di yang suplai bahan bakunya kosong, mah kita nyari sendiri. Nyari sendiri ke toko besi mana katanya, Seperti rongsok gitu Pak. ya seperti tempat-tempat rongsokan itu, jadi nyari sendiri yang jualan besi tua. Kalau yang biasa nyuplai tidak ada bahan bakunya, itu yang jadi kendala. Selain karyawan sakit, ada juga itu gitu bahan baku. Kalau misalnya mentok udah, terus arang untuk bahan pembakarannya. Arang juga itu salah satu bahan baku. Kalau misalkan arangnya lagi kosong, itu pun ada, tapi harganya mahal. Jadi itu salah satu. Tapi kalau kita ngejaga kebutuhan konsumen, jadi kalau mahal juga dibeli, tapi nanti juga ada konsekuensi di harga. Ini mah karena susah bahan bakunya, terus harga lagi naik, mungkin kita ada komitmen untuk dinaikkan harga sedikit supaya dianya si konsumen yang beli ke kita tidak dirugikan, barang masih bisa jalan, terus kita bisa produksi masih bisa jalan gitu lah. Asal ada pengertian, tapi selama ini seperti itu, jadi masih bisa produksi. Jadi sekarang mah belum ada tuh hambatan yang seperti itu, yang bahan baku susah dicari atau gimana. Kalau sudah mentok tidak ada bahan baku, otomatis diberhentikan. Berhentikannya belum ada bahan baku mah, tapi alhamdulillah paling nggak terlalu lama lah. Yang paling berisiko itu paling di harga, bahan bakunya nggak ada, terus harganya naik. Itu yang jadi hambatan, karena kita ngejual juga otomatis kan banyak pesaing yang lain. Oh iya.
Kalau kita ditaikan harga, tapi kadang-kala kalau komitmen dengan si pembeli mah konsumennya apa ada komitmen, misalkan boleh diproduksi jalan tapi harganya segini, ditaikan oh boleh lah jalan ya nggak apa-apa gitu. Tapi mereka kalau mentok di harga konsumen nggak mau, gimana cara ngajualnya gitu harganya itu ya, otomatisnya di stop dulu ikuti perkembangan harga bahan bakunya dulu lagi. Nah, mengenai produksi tadi Pak, kan kadang mandek gitu ya jika si tenaga ahli nggak masuk gitu. Nah, apa ada rencana pelatihan bagi karyawan-karyawan lain supaya ketika yang si tenaga ahli tersebut tidak masuk, jadi bisa diisi oleh karyawan-karyawan lain gitu? Memang ada peralihan supaya salah satu yang ahlinya misalkan sakit, otomatis ada penggantinya, tidak ada yang ngisi lagi. Jadi kita diatur bahwa karyawan ini harus bisa ini, harus ini. Jadi nggak satu bidang aja yang harus dikerjakan, dia harus bisa. Seandainya ada yang sakit bisa menghandle gitu. Nah, udah ada arah ke sana. Jadi belajar semua dari misalkan tukang las nggak masuk sakit, si yang lain harus belajar. Jadi diarahkannya supaya semua bisa bagian bisa terpenuhi gitu tidak ya. Bisa terpenuhi. Jadi tidak semua tok di situ di bagiannya, tapi ada kadang-kala kan tidak semua tukang las nggak ada, otomatis yang lain kalau yang tukang las nggak ada, otomatis yang lain nggak ada kerjaan, jadi stop nggak kerja. Nah justru itu jadi yang rekrut juga kalau misalnya tukang las disuruh belajar tempat gitu, mukul bisa nyelip, jadi otomatis harus multi talent lah. Jadi belajar semua gitu, karena jadi supaya tidak sisirikan lah, coba sesuatu namun digaji tema disarwakeun gitu. Dia lah kan beda antara tukang pukul, tukang las sama seleb. Jadi memang keahlian masing-masing nanti dibutuhkan. Tapi kalau semuanya bisa, pas nanti ada insentif juga, tidak sisirkan untuk disamakan, untuk insentif tambahan gajinya gitu. Untuk pesanan sendiri Pak, paling banyak itu pesanan berapa Pak? Per minggu, per bulannya gitu? Misalkan per minggu gitu Pak, dapat pesanan berapa itu Pak? Rata-rata target. Yang biasa kan yang sedang berjalan ini, misalkan pacul yang untuk ke Rangkas itu pas kebetulan ada grosir masih saudara gitu ya, grosir di Rangkas Bitung punya toko, jadi permintaannya udah rutinitas, jadi seminggu sekali yang rutin dikirim seminggu sekali, yang melalui paket atau ada tambahan kekurangan dipaketkan. Paling banyak berapa itu penampilannya? Nyampe 1.000 piece gitu Pak? Pacu itu hanya di itu per rata-rata 400 sampai 700 ya, per minggunya gitu. Per minggu. Untuk pengerjaannya itu paling beres berapa hari itu Pak? Rata-rata sehari udah ditentukan, jadi minimal 50, patokannya 50 per hari harus beres. Jadi rata-rata lah misalkan minimal 50, kalau lebih ya itu bonusnya gitu lah. Misalkan kalau 50 beres per hari itu satu jenis, tapi ada yang lain. Jadi rata-rata misalkan 75 kali 7 kali 7 barunya sekitar seminggu salah 490-an lumayan. Ya kalau kurang lebih gitulah 400-an. Ya, mengenai manajemen kompensasi ini Pak ya, misalkan ada orderan banyak dari target yang biasanya pesan kurang lebih 450, misalkan ini ada nih yang pesan kurang lebih 1000 piece, apakah kepada karyawannya itu mendapatkan poin lebih atau bonus gitu Pak, insentif misalkan ya yang biasanya per minggu dapat berapa jadi berapa gitu, dikarenakan ada pesanan yang banyak gitu Pak. Itu jadi komitmen pihak si pengusaha ya yang punya. Kalau misalnya ada orderan yang besar atau tender yang besar, otomatis kan ada kerja lembur aja karena ditarget. Pertama ditarget waktu, terus ditarget produksi. Otomatis itu mah kita harus mengerti, selain tambahan waktu lebih
untuk Tenaga bekerja berlebih dia. tenaga lebih, otomatis ada bonus tambahan. Ya. Itu ada Jam lembur gitu Pak ya, ada jam tambahannya. lembur, ada uang tip lebih lah. Iya. Karena kita nggak biasa gitu, ada target lebih, otomatis kita juga harus mengerti gitu karyawan. Iya Pak, untuk selanjutnya seperti manajemen karir gitu Pak ya. Apa rencana Bapak terhadap perusahaan untuk kedepannya mau dibawa seperti apa ini Pak? Soalnya kan seperti sekarang banyak yang menggunakan sistem gimana gitu agar Seperti- perusahaan seperti maju gitu, hal Pak. dalam misal dalam pemasaran gitu, misal mau ada pengembangan lain, misal mau Atau mungkin kembali ke seperti yang pembicaraan tadi kata Bapak paling untuk kedepannya buka situs web buat gimana gitu marketplace gitu Pak. Ya keinginannya seperti itu pengembangannya, karena mungkin sekarang kan serba digital, Iya. serba medsos, jadi informasi tapi dilihat juga apa itu kemampuan kapasitas Ya. perusahaan kami. Jadi kalau kita buka medsos, karena yang biasa saja tidak semuanya terpenuhi karena kapasitas karyawannya terbatas. Ya. Jadi tidak semua untuk kondisi saat ini karyawan susah cari karyawan yang betul-betul ingin bekerja di bidang tersebut. Mungkin karena ya alhamdulillah masih bisa bertahan sampai sekarang ini, kita bisa produksi, padahal rata-rata yang di lingkungan kami sudah mulai banyak yang berhenti lah. Ya. Tidak tahu mungkin karena perubahan zaman, jadi adat kebiasaan turun-temurun di kampung kami tidak seperti yang dulu. Sekarang karena zaman, jadi yang mau bekerja di pandai besi itu susah gitu cari perekrutannya. Malahan sekarang juga perekrutan karyawan tidak dari wilayah kampung kami, malahan ngambil dari orang-orang luar. Ada yang dari Lampung, dari Cililin, malahan ada yang Cianjur. Itu paling yang putra daerahnya cuma 3 orangan lah yang masih bisa bertahan. Tidak tahu kenapa gitu, asli orang daerahnya tidak mau bekerja, yang mengikuti para sesepuh dulu yang melanjutkan di bidang produksi pandai besi pengrajin tersebut gitu. Nah, mengenai sebelumnya mengenai produksi sekarang, bagaimana sih cara Bapak atau perusahaan Bapak menjalin hubungan industri dengan semisal supplier atau dengan konsumen? Jadi gimana sih pendekatan yang Bapak lakukan untuk terjalin hubungan industrial yang baik? Karena mungkin kita jaga kualitas. Jadi kalau konsumen sudah tahu kualitas, kita juga mungkin dia tanya-tanya barangnya dari mana. Kalau misalnya kebutuhan barang kalau sudah bagus mah otomatis nggak kita masalah juga datang sendiri gitu. Yang selama ini berjalan, misalkan perhutani kebutuhan kayak besok sadap, limbas, otomatis karena dari dulu udah ada kerjasama dengan perhutani. Jadi kalau misalkan ada orderan dadakan dari pihak pemerintah lah, khususnya kehutanan kayak limbas gitu, otomatis nggak udah terjalin lah. Mungkin dari tanya-tanya ini barangnya dari mana, dari Pak Anu, dari Pak Jani, udah jelas, nggak akan kemana lagi, soalnya udah mungkin dari situ juga udah tanya-tanya, oh barang ini kualitasnya yang bagus dari PT ETR merek Anu, dari Pak Anu. Jadi karena si kualitas tersebut yang terjaga, jadi Otomatis loyalitas dari pelanggan juga terbentuk ya. Jadi sudah tahu gitu, karena kualitas kami dijaga, jadi tidak kemana-mana lagi si pembeli. Yang terakhir ini Pak ya, izin bertanya itu terkait seperti saingan ataupun jadi usaha yang sama, apakah tidak mempengaruhi usaha Bapak sendiri gitu Pak? Soalnya kan kebetulan di kampung ini yang banyak gitu ya yang melakukan kegiatan di pandai besi ini gitu Pak. Memang persaingan sih memang ada, tapi
pelanggan konsumen sudah masing-masing punya. Ya. Jadi otomatis kita masih bisa bertahan. Adapun misalkan kalau masalah di harga, memang kita jaga kualitas. Memang dia perusahaan kompetitor lah, pesaing yang lain menawarkan harga di bawah jatuh, tapi kita jaga kualitas. Boleh silakan mangga we, dan mungkin memilih rezeki mah masing-masingnya. Tapi kalau yang membutuhkan barang kita mah sudah jelas, kita punya kualitas, punya merek, nggak akan kemana gitulah. Ya. Ya, jadi sehebat apapun orang lain kalau bisa dibilang menurunkan harga gitu Pak ya, biar bisa di bawah Bapak, tapi Bapak yang penting bisa meningkatkan kualitas kinerja di produk Bapak sehingga orang lain bisa terpenuhi secara puas itu Pak. Iya. Ya. Jadi dijaga we kualitas barangnya, nggak merendah harga mah. Bobodo kalau menurut istilah Sunda itu bahasa paling banyak. Sundanya. Ya. Gitu. Yang penting kita bisa menjaga kepercayaan dari pelanggan gitu. Iya. Terima kasih banyak Pak ya sudah berkenan diwawancarai oleh kami, dan mohon maaf sudah mengganggu waktunya. Semoga apa yang Bapak barusan sampaikan sangat bermanfaat bagi kami, khususnya umumnya bagi kita semua. Dan mohon maaf bila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati Bapak gitu. Mungkin sekian teman-teman wawancara pada kesempatan kali ini, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.